2018. Dŏ định kỳ thường niên hàng năm. Msĕ si hruê anăn, dŏ hruê 22 mlan 8 kơ grăp thŭn si ih ƀuh klei anăn tê? Msĕ si kâo ƀuh arăng sa pĭ arăng lĕ tưởng niệm ƀing nạn nhân về tôn giáo đa là dŏ niềm tin arăng bạo hành anăn. Mă klei ngă sat anăn. Tui si kâo ƀuh hlăm Việt Nam ti anăn ñu čih hruê 22 mlan 5 thŭn 1911. Ñu pia anăn mâo tlâo giáo sĩ mơ̆ng čar mkăn trŭn nao truyền giáo tại Đà Nẵng. Yơh leh. Hnŭk anăn ñu Việt Nam ti kâo ka tăm hriê ƀơ anei ñu lač anăn lễ kỷ niệm 100 năm nhà truyền giáo ñu lač ti Đà Nẵng anăn. Anăn anei hĭn msĕ si kâo ƀuh anăn, hruê 22 mlan 8 thŭn 2019 mơ̆ng anăn yơh phung quốc tế ñu công nhận. Yơh leh. Si ngă tơ anăp anei drei ngă anăn dŏ klei kơ drei hdơr kơ anak djuê ana drei, arăng ngă sat jing, kyua klei đăo, tơm juă. Snăn dŏ anei, snei dih. Ih kâo, drei ksiêm anăn yơh. Drei ƀuh yơh, si ngă. Kơ jih klei anăn. Ñu pia arăng pioh bi hdơr hruê 22 mlan 8 anăn yơh. Jing arăng bi hdơr anăn lĕ, jing si ngă, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă mâo leh, ƀiădah ñu kai dah ôh djŏ mơh. Msĕ ih lač mlan 5, hruê 22 mlan 5 thŭn 1911 anei yơh. Ñu hriê đầu tiên jing tlâo anôk, anăn drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă kơ klei anăn ñu mâo dơ̆ng mơ̆ng đưm đă leh. Leh anăn djŏ mrâo anei, knŭk kna klin bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm mơh. Ñu bi rai drei. Ƀai snăk. Snăn kơ jih klei anăn, si ngă drei ƀuh. Jing điển hình Yuăn lač nổi bật nhất thŭn msĕ si 2019. Djŏ mơh. Snăn klei anei ñu mâo. Djŏ mơh. Ƀiădah ñu mâo klei anei snei, jing arăng pioh msĕ si bi hdơr kơ hruê knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, nhất ñu, nổi bật nhất kơ phung đăo kơ Aê Diê, djŏ mơh. Anăn msĕ si drei ƀuh, dŏ klei đưm dih hŏ. Kâo hmư̆ miêt wa ñu yăl dliê. Knŭk kna Yuăn klin, ñu bi mdjiê. Hlei ñu bi mdjiê, ñu bi mdjiê yang êgŏng. Ih ƀuh yơh, ƀuôn Croisé. Snăn kâo hmư̆ msĕ si dŏ anei ênguôt snăk lŏ so sánh hŏng dŏ klei drei ară anei. Gơ̆ jing mục sư, gơ̆ đăo kơ Aê Diê, hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, gơ̆ dôk ƀơh djiê, gơ̆ bŏ hdruôm hră. Ƀiădah si ngă ñu ngă. Knŭk kna klin lač kơ gơ̆ jing đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ FULRO, bi mdjiê gơ̆, ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih klei anăn ñu čim suông jih klei anăn. Klei Yuăn klin bi mdjiê djuê ana drei. Bi mdjiê mục sư drei lu snăk. Snăn kơ jih klei anăn. Ti thŭn arăng lŏ thâo, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ih lač kơ nuê. Thŭn 2019 mrâo anei hĭn, anăn yơh. Anei 2022, snăn jing ñu nổi bật. Hlăm dŏ anăn arăng thâo klei anăn lĕ jing biă hriê mơ̆ng msĕ ñu pia Đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc ñu công nhận hruê 22 mlan 8 pioh bi hdơr kơ hruê Cộng sản bi mdjiê anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng djŏ mơh. Anăn, snăn, jih klei anăn, snăn arăng thâo yơh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă dih, anăn kâo yăl dliê ñu pia tóm lược Yuăn lač tóm tắt, msĕ si arăng bi mdjiê yang êgŏng, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ jing mục sư, dôk ƀơh djiê, amĭ ama gơ̆, mă gơ̆ nao mdjiê leh tal sa wê ƀơ msat sô, mă mdhă ktơ̆ nah dlông, ƀuh msat đê drei ƀuh yơh. Ƀăng ƀlŭng ñu leh ñu dlưh ñu jing ƀlŭng, ñu wê ƀơ anăn yơh. Ƀơ bhĭt ƀơ pum ƀơ msat. Leh anăn si ngă, gơ̆ lŏ hdĭp snăn gơ̆ wĭt kơ sang. Wĭt kơ sang amĭ gơ̆ mă êa hlơr sut lŏ mdrao ñu lŏ ƀuh dơ̆ng ñu lŏ mă. Ñu lŏ nao mdjiê dơ̆ng, nao tuč amâo lŏ ƀuh ôh anăn. Snăn yơh jing, amâo mâo pô bi hdơr ôh. Amâo mâo pô bi gru ôh, amâo mâo pô bi phŭn ôh, snăn ară anei đại sứ Anh tại Liên Hiệp Quốc, thŭn msĕ si ih lač 2019. Ñu bi anăn brei kơ dŏ anăn hlŏng kơ ară anei. Mâo yơh? Djŏ mrâo anei hĭn jing. Ƀiădah dŏ anăn ñu tổ chức dơ̆ng mơ̆ng đưm leh. Snăn jih klei anăn. Hlei pô anăn, hlei pô arăng thâo anăn, jing drei ƀuh êpul điêt mă bruă kơ kbŭt čar gŭm, mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ala čar Việt Nam, ñu đuĕ hriê, mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Dŏ ñu pia êpul Montagnard Stand for Justice. Êpul dŏ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Kgŭ kơ klei kpă ênô dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu mâo. Msĕ snăn arăng hlŏng thâo plĕ pia bă ară anei. Snăn êpul anăn ñu čih mơĭt hră kơ kbŭt čar gŭm, êbeh kơ 100 bản báo cáo, snăn ară anei arăng thâo yơh. Găp djuê êpul. Kơ jih klei anăn, snăn jing kdrêč drei čiăng yăl dliê. Hruê, msĕ si hruê 22 mlan 8, kơ grăp thŭn arăng bi hdơr, hruê Yuăn klin bi mdjiê phung đăo. Msĕ snăn, găp djuê êpul. Snăn dih. Drei ƀuh anăn, msĕ si anăn grăp thŭn yơh, arăng ngă, arăng kčŏ mơ̆ng kơ thŭn, hruê 2019. Hruê 22 mlan 8 thŭn 2019. Ƀiădah klei anăn ñu xảy ra Yuăn lač anăn êlâo leh, msĕ si arăng nao hưn klei mrâo mrang jăk, ñu mâo tlâo giáo sĩ ñu trŭn nao ti krah Việt Nam hruê 22 mlan 5 thŭn 1911. Ƀiădah anăn mâo tlâo giáo sĩ anăn mâo sa čô giáo sĩ ñu mâo arăng pia anăn sa mlei ôh, jing ñu mâo klei truh kơ ñu. Ênuk Prăng. Ênuk anăn. Đưm đă dih leh. Đưm đă leh. Snăn Việt Nam anăn ñu mâo anôk pia, arăng pia anăn Vũng Tàu ñu mâo dŏ biểu tượng Chúa Giêsu anăn. Anăn, ƀiădah hlăm Cộng sản Việt Nam anăn ñu ngă sat kơ phung đăo msĕ si phung Trung Quốc phung dô kơ ênuk kơ msĕ si anăn, arăng pia anăn. Ñu mdjiê dŏ anăn, čăm têsar, pia ñu anăn. Thiên An Môn. Thiên An Môn. Anăn, ñu mdjiê snăn. Việt Nam ăt mdjiê mơh phung giáo sĩ. Thiên An Môn. Ăt mdjiê mơh. Snăn, klei Việt Nam anăn klei Trung Quốc arăng tôm đi tôm lĕ leh cả thế giới anei leh, hruê 22 mlan 8 thŭn 2018 arăng mă mơ̆ng kčŏk mơ̆ng anăn yơh, arăng brei hdơr. Ñu pia anăn, nạn nhân, ñu pia anăn, vì tôn giáo, vì niềm tin. Anăn kơ họ, kơ phung gơ̆. Anăn klei anăn jing ti anăp anei anăn jing phung ih bi mprăp leh bruă anăn anei. Hmei brei yơh, mprăp yơh, jing pioh bi hdơr kơ grăp thŭn jing hruê arăng ngă jhat kơ phung đăo, Yuăn lač dŏ bạo hành, dŏ bạo lực vì lý do tôn giáo, ƀuh yơh, jing cộng sản ngă jhat ƀai. Ƀu djŏ jăn čar drei ôh, lu boh čar. Msĕ si Khač drei ƀuh dih yơh, msĕ si Myanmar msĕ mơh. Ñu bi mdjiê lu snăk. Kơ jih klei anăn, anăn hruê anăn jing hruê bi hdơr, msĕ si hdơr yun. Kơ phung ñu pia tuôm êngiê leh asei, tuôm luč leh asei, kyua kơ klei đăo, snăn găp djuê jih pul ah. Snăn knŭk kna klin ƀai snăk. Ngă jhat ƀai kơ drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm hlŏng kơ ară anei hĭn. Ênguôt snăk. Kơ jih klei anăn, snăn ară anei hĭn arăng bi hdơr kơ klei anăn, msĕ snăn. Snăn klei anăn, bi klei msĕ si ñu pia ară anei hĭn, grăp boh sang, grăp boh alŭ, grăp boh krĭng, đa đa Gia Lai, đa đa Dak Lak, đa đa lu anôk mkăn đa đa. Msĕ si ñu čiăng ñu pia đăo dŏ tư gia độc lập, êngiê khual hjăn. Klei anăn si ngă ñu jing dih, ih thâo mơh? Klei anăn jing msĕ si anak Đêga drei ñu pia đăo tư gia. Leh đăo anăn hjăn anăn, klei anăn ñu mă mơ̆ng hdră klei bhiăn mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Yơh leh. Pơ phung Cộng sản Việt Nam anăn ñu mă hdră mơ̆ng phung knŭk kna. Mơ̆ng mnuih. Mnuih. Ñu čih êlâo anăn ƀuh ñu lač anăn chương trình dành cho những người đồng bào anăn. Truyền giáo ñu từ năm 2006 ñu mâo chương trình năm 2020. Ñu lač brei đăo, brei ƀuôn sang đăo yơh. Lač đăo mgô̆ brei ñu đăo. Si thâo mgô̆, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng ñu lač. Theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền Quyền anak mnuih. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ñu lač anăn đăo kơ Bác Hồ. Lač đăo kơ đảng ñu hluh hĭn kơ đăo kơ Aê Diê. Msĕ si klei anăn ñu trái luật pháp. Trái luật pháp quốc tế anei yơh. Hlăm điều 18 anei yơh. Anăn. Snăn jing dŏ anăn drei ƀuh. Ñu brei arăng đăo. Ƀuh yơh. Ƀiădah đăo amâo djŏ đăo kơ Aê Diê, đăo kơ ñu. Ƀuh yơh. Bi jing đăo kơ ñu, ñu jing Aê Diê jing anei yơh. Ñu jing Khua Yang Yêsu hĕ ñu hĕ. Anăn msĕ snăn lah. Snăn jing drei ƀuh. Tơdah drei čiăng đăo, ăt nao akâo hră kơ ñu mơh. Ñu cho phép mơh, anei yơh. Tơdah drei ñu pia êgao asăp ñu, qua mặt ñu, drei kkuh mpŭ hjăn drei. Si ngă, ñu mă, ñu krư̆, ñu čăm, ñu biêng anei yơh. Ƀiădah hlăm kbŭt čar hgŭm dŏ atŭt 18 anăn msĕ lač knuih anei yơh. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Theo hoặc không theo, không ép buộc, djŏ mơh. Leh anăn anôk anăn, anôk kkuh mpŭ anăn, mâo guôn, mâo mục sư, mâo dah amâo mâo mục sư ôh, tự do mơh. Leh hdŭm čiăng đăo, hdŭm amâo čiăng đăo, snăn ñu pia. Ya mta čiăng đăo, anăn yơh. Ƀiădah si ngă, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam brei drei đăo dưới khuôn khổ ñu giám sát. Anăn yơh, ñu cho phép, leh msĕ si lu anôk ñu lač. Mục sư arăng đào tạo leh ñu lač. Mục sư thực thụ mâo anăn mâo. Jing dŏ anăn đăo kơ Cộng sản Việt Nam. Đăo kơ Yuăn klin. Jing djŏ đăo kơ Aê Diê ôh, djŏ mơh. Ñu lač êngiê, ƀiădah êngiê snăn hĕ. Amâo djŏ, ih kâo anei, drei ƀuh si ngă. Ih bi mĭn lăng dŏ. Klei êngiê anăn jing Yuăn pia tự do anăn, tự do pô ngă. Jing ñu msĕ si ñu lač anăn tự do anăn ñu cho phép. Anei hĭn ñu mâo klei hdră hlăm sang bi kƀĭn ñu mâo lễ, Yuăn lač anăn. Đa anăn lễ Giáng sinh. Lễ Giáng sinh yơh, lễ Thương khó, lễ khó, lễ Phục sinh, Phục sinh lễ Thăng thiên yơh mơh. Yuăn pia địa vị anei. Ñu čiăng brei ngih jih jang bruă anăn ngă anăn. Nao êlâo hĭn nao đăng ký ñu. Đăng ký ñu, ñu cho phép hay không Yuăn lač. Leh anăn hưn dah ti anôk anăn, leh anăn tổ chức dŭm hruê leh tui Yuăn mơ̆ng brei thâo klă sĭt kơ ñu thâo. Si ngă ih ƀuh klei anăn ñu mâo tự do, amâo mâo tự do. Djŏ yơh. Sa dua anăn, tổ chức hội thánh Tin Lành hoặc là hội thánh những người đạo Tin Lành anăn, phung đăo bi kƀĭn anăn. Ñu tổ chức ñu, ñu mâo các ban ngành ñu. Djŏ leh. Ñu mâo liên quan hŏng knŭk kna, tại sao lại đi đăng ký? Tại sao lại đi trình các cái vấn đề mà về anăn, lễ đa là tổ chức, snei dih anăn, hưn dah kơ ñu đăng ký kơ ñu mơ̆ng ñu cho phép. Anăn ñu ƀu djŏ. Ñu ƀu djŏ. Tơdah drei tổ chức hlăm bruă drei hlăm anăn, Giáng sinh, từ 1 tháng 12, ngày 24 đi, tháng 12, Giáng sinh anei. Ƀiădah anăn drei ƀu ngă ôh hlăm hruê anăn dơ̆ng, hruê êdei mơh, hruê êdei hĭn, lŏ hĭn. Drei ngă ƀu djŏ ôh. Ñu msĕ si anăn ñu có thể ñu can thiệp, bởi vì ñu can thiệp ñu lač anăn. Ñu hướng dẫn drei, ñu lač brei hŏ. Anăn ñu čiăng brei ya mnơ̆ng drei ngă phải đi thưa về trình. Drei anăn kŭt lăng anei mất tự do, mất tín ngưỡng leh anăn. Snăn jing dŏ klei bhiăn Yuăn klin Việt Nam hŏng klei bhiăn kbŭt čar gŭm ñu amâo djŏ anei. Ñu snei anăn, dŏ ñu mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo. Mơ̆ng hdră čar gŭm tŭt, mơ̆ng ala, mơ̆ng tŭt 18 anăn. 18 mơ̆ng čar mkăn, mơ̆ng quốc tế dih. Leh ñu truh ti kah Việt Nam ñu leh anăn jih jang bruă anăn phải dưới sự luật pháp. Dưới quyền điều hành luật pháp, dưới sự theo dõi của luật pháp. Snăn jing jih klei anăn si ngă drei đăo anăn, đăo kơ ñu jing. Ñu jing Aê Diê jing. Ñu jing klei myang msĕ knuê anei, ñu jing msĕ si čiăng lač Khua Yang Yêsu ih. Knŭk kna lăn ala Việt Nam ah. Hĭn kơ Khua Yang Yêsu ñu mơh. Đăo, ñu lĕ đăo, thờ đảng, ñu lĕ thờ là không được thờ cao hơn mà thờ Chúa Giêsu ñu lĕ. Thờ đảng cao hơn ñu lĕ. Thờ đảng cao hơn. Jing đảng là trên hết ih. Trên hết ñu lĕ. Anăn jing drei đăo, si ngă drei đăo, drei đăo kơ yang hô jing ah. Anăn ñu jing. Snăn ñu čiăng. Mlŏ đăo kơ Yêsu, đăo Aê Diê ôh. Pô myang, pô hrih Diê lăn ala êa ksĭ jing amâo mâo ôh. Jing đăo kơ đảng, jing Bác Hồ, jing hĕ. Tơdah ñu ka djiê ôh djŏ drei iêu jing Bác Hồ ih, wa Hồ ih, leh djiê đăo kơ yang hô jing. Bơ drei đăo kơ yang hô kơ mnuih jing anei. Bơ drei đăo kơ mnuih hlăm hdruôm hră Yakơ kdrêč 4 êlan 4 si ñu lač. Tơdah ih jing găp hlăm lăn ala ih roh Aê Diê anei. Ih jing roh Aê Diê, ih jing găp hlăm lăn ala. Snăn ñu anei. Anăn jing drei anei si ngă knhal tuč. Jing đăo kơ Yuăn klin. Pioh Yuăn klin bi mdjiê drei anei. Pioh Yuăn klin bi rai drei. Snăn drei hĭn jih jang phung drei ih kâo drei čiăng êngiê khual hjăn dôk nao anei anei. Dôk kâo kơ Yuăn klin anei. Tơdah ñu brei, amâo brei, drei mă msĕ si ñu pia điều 18 anăn. Atŭt 18 anăn. Drei wĭt blŭ hŏng ñu, msĕ snăn. Jing điều 18 ñu amâo mâo lač ôh dŏ anăn ai. Guôn mục sư, guôn akâo hră, guôn ngă dŏ anei dŏ dih ñu cho phép, amâo mâo. Snăn phung drei jing có quyền akâo. Leh đuĕ êngiê hjăn anăn yơh. Snăn ñu, dŏ anăn, jih klei anăn, snăn. Snăn, tinei mmông jih leh, hlâo mjưh mdei, hmei dua ayŏng adei anei, bi mni lač jăk ti lu, kăp lŏ mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News êdei, knŏng dŭm anăn, lač jăk lu. Snăn, kâo ai tiê dôk mbĭt hlăm jih jang ayŏng adei, ayŏng adei dlăng yơh, knŏng kơ mâo dua klei, klei đăo kơ ƀĭn tinăn, đăo hjăn, đăo kơ pô hŏng Aê Diê, msĕ leh đăo kơ pô kơ pul hŏng phung Cộng sản Việt Nam. Ñu čiăng Hội Thánh Tin Lành ñu pia, ñu pia anăn si ñu pia dŏ, tư gia độc lập sa hluê cộng sản. Hluê cộng sản ñu pia anăn si ñu đăo thuần túy ñu pia. Tin Lành thuần túy. Ƀiădah anăn klei đăo anăn ñu nao soh hŏng hdră hlăm quốc tế. Djŏ leh. Ñu djŏ hdră hlăm, dŏ anăn drei ƀuh si ngă, nao hŏng Yuăn anăn yơh. Tơdah msĕ si êdeh anăn lah. Dê. Ih đĭ êdeh kâo anăn yơh. Ih dôk yơh hlăm vùng êdeh kâo. Jing kâo gai. Ƀuh yơh. Kâo gai ta kâo gai nao ƀăng blŭng, ih nao ƀăng blŭng gơ̆. Kâo gai ƀă êa, ih nao ƀă êa, lĕ ƀă êa gơ̆. Kâo gai lăn jăk, ih đĭ lăn jăk djŏ mơh. Snăn mơh ih nao hŏng Yuăn. Yuăn gai ih lăn jăk gơ̆, jăk ih đĭ, Yuăn gai ih ƀă êa, anăn knŏng ih djiê gơ̆. Snăn kơ jih klei anăn. Anăn boh tốt nhất lĕ đăo lĕ, đăo khual êngiê hjăn. Anak Êđê drei jăn anak Êđê, anak Yuăn jăn anak Yuăn, snăn kơ drei thâo. Ya dŏ ñu ngă drei hmăr ƀuh, jing drei thâo cảnh giác. Anăn yơh. Snăn jih klei anăn. Đăo mbĭt tŭ mơh, ƀiădah anăn klei đăo anei pia anăn, msĕ si độc lập ih lĕ anăn. Mâo mâo đăo msĕ si mâo ràng buộc, mdŭng si đăo anăn mâo mâo ngă hră ti đăng ký, djăp mnơ̆ng mta phải đăng ký. Ngă lĕ dŏ anei đăng ký, lĕ dŏ dih đăng ký. Sang drei, sang bi kƀĭn drei, ñu tổ chức mă. Êngiê hjăn ñu, si ñu čiăng mă. Tơdah mâo klei an ninh pia anăn, bi msao, bi mneh, mčăm biêng hlăm bi anôk bi kƀĭn anăn, ñu dưi ñu nao can thiệp. Ñu dưi ñu nao mời. Ñu dưi ñu nao ñu pia anăn, bảo vệ hoặc là ñu mă ñu pia dŏ anăn, drei ƀuh leh vi phạm luật pháp anăn, djŏ leh. Bi anei kơ mâo mâo ôh, nah. Snăn jing ñu soh, djŏ mơh. Ñu soh. Ñu lač ñu djŏ, ñu hlăm đất nước ñu. Nhưng mà arăng mơ̆ng tăt êngao dih dlăng klei ñu ngă mâo djŏ. Mâo mâo djŏ sa tŭ mta ôh. Snăn phung quốc tế trŭn nao ti Hà Nội, mdah ti trŭn nao ti anôk thành phố Hồ Chí Minh anăn. Anei, lĕ ƀu mâo ôh sang kƀĭn anei tự do sang kƀĭn, ƀiădah ñu brei hlăm pô mtô ñu đào tạo dŭm 21.111 người hĕ. Mục sư hĕ. Mục sư. Ñu đào tạo anăn, mục tiêu ñu lĕ čiăng brei anăn bao che, čiăng lĕ che đậy, jing lăm hĕ Yuăn ƀai che đậy anăn mâo klei kơ klei soh ñu. Che khuất hĕ, bao che jih dŏ. Msĕ si lu anak Đê ta ƀuh anăn drei, Y Ki Ban anei. Ñu mah, leh anăn ƀing tơngkĕt Jrai anăn thuộc về Maluki. Maluki. Ih ƀuh mơh. Ñu lač mdơ̆ng anei mục sư ih anei, ñu tự do. Phung anăn nah ih lĕ phung ƀlŏr. Phung ñu mâo thâo, ñu hrăm mục sư ƀiădah ayŏng adei. Ñu ƀuh giải nghĩa hlăm Kinh Thánh anăn ñu djŏ ôh, ñu dăč. Ñu huĭ kơ phung Cộng sản Việt Nam lĕ kơ ñu. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač anăn phung đăo čiăng kơ ñu mâo sa boh čar, čiăng ñu mâo sa boh hla kơ. Yơh leh. Ƀiădah ñu sŏng blang ôh anăn ñu huĭ. Ñu huĭ anăn ñu lač jing đối đầu hŏng ƀing cộng sản. Anăn ñu huĭ anăn ñu dăč yơh. Lu anôk ñu dăč. Jing mục sư anăn si jing mục sư. Ñu pia mục sư anăn ñu pia si Yuăn pia, ñu pia msĕ si anăn con tốt hay con rối hả? Msĕ si anăn arăng čiăng bấm, msĕ si một mốc ti vi thôi, arăng čiăng bấm, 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 bấm quay ñu quay, bấm êmưt ñu êmưt, bấm dah ñu kơ dah. Jing ñu anăn mục sư bù nhìn sa dua anei. Jing msĕ si ñu lač hlei lač ih kâo hmư̆ ayŏng Duen lač. Kâo huĭ kơ djiê yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ƀu jing mục sư mâo lŏ huĭ kơ djiê, mục sư ƀlŏr anăn Jarai lač yơh. Mục sư luar anăn. Ƀu jing ñu luar arăng kơ luar msĕ yơh mlŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh hlăm ñu si.